Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Amma ba'd. Hadratal kurama wal fudala, para kiai, para tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang sangat saya hormati dan takdimi, salèrana sè molja, Alè' Kiai Haji Badrus Shadiq, sè ampon lastarè abu-dhâbu dâ' para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ponapa sè èsampayaghi menjadi ilmu yang manfaat barokah. Amin. Allahumma. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pengurus MWC, NU, Mayang, ketua ranting, ketua muslimat, pengasuh madrasah diniyah, sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ senantiasa mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Para rabu sadhâjâ sè molja'aghi Allah, alhamdulillah, malem samangkèn kaulâ bân sampèyan along-polong è ka'dinto majlis dalam rangka Haflatul Imtihan Madin Al-Iftah. Moghâ-moghâ sadhâjâ potra-potrè panjhennengngan sè bâlâjhâr è ka'dinto èparèngè sareng Allah èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi potra sè soleh sareng solihah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn along-polong dâlem rangka tasyakkuran, anyokkorè potrana panjhennengngan sè bâlâjhâr è ka'dinto majlis. Moghâ-moghâ potrana panjhennengngan sadhâjâ èlmo sè ampon hafal, dhâbuna kèyaè ghellâ', kaparèngan bisa èamallaghi, bisa dhâddhi panyejju' dâ' orèng seppo è dhunnya sampè'. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir è ka'dinto para rabu, niyat ngajhi napa bhunten? Ngajhi napa bhunten? Onèng ghânjhârânna ngajhi, Bu? Ta' onèng? Sampèyan toju' malolo è ka'dinto ghânjhârânna rajâ napa kènè'? Mon ghânjhârân terro sè rajâ napa kènè'? Nga' napa rajâna? Sadhâjâ sè hadir, terro ta' terro maso' sowarghâ? Kabbhi terro. Lèbât ka'emma? Lèbât ka'emma, yu? Ta' onèng. Jhâlânna ta' onèng, biyan. "Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah al-ilmu." Panèka èkaandi' sabbhân-sabbhân sèttong dhinèng jhâlân. Jhâlân manoju sowarghâ kodhu èdhâsarè kalabân, jhâ' ka-sengka noro' pangajhi. Manabi èajhâk ngajhi, jhâ' orèng mon rèng bârâ', yu, rèng Bangsal, èajhâk along-polong neng Lailatul Ijtima', neng MWC Bangsal Sari bâdâ jhughân. Bâ, mon èajhâk muslimat ta' kal-akal. Ta' ngajhiyâ, dhu, saporana ghi', engko' ghi' ngandung ngodâ, kowa. Ngandung rajâ èajhâk polè bi' ketua muslimat. Mayu rapa long-polong noro' muslimatan, malè tao èlmona Allah. Orèng budhu rogi dhunnya akhèrat. Engko' aniyat yu sè noro'a, Kèng dhing satèya ghi' ngandung rajâ sakè' tengnga. Marè rembi' èajhâk polè, ta' noro' pangajiân. Ko' la aniyat sè noro' ayu, bi' eppa'na kacong èbâghi. Mangkana ko' satèya yu ghi' ngandung polè. Bilâ sè marè, yâ, Bu'? Mon eppa'na kacong ghi' odi' sakabbhiyânna. Dina ngandung kèbâ ngandungnga, bâji' kèbâ bâji'na, palebur mèrengngaghi èlmona Ghustè. Sampèyan toju' malolo enga' mangkèn, ghânjhârânna lebbi otama bân abhâjâng sunnat 1000 raka'at. Bâdâ sè toman bhâjâng sunnat 1000 raka'at? Bâdâ, Bu'? Padâ makè sè neggu' mèk rèya. Sapa bhâjâng sunnat sekaligus 1000 raka'at, yu? Tadâ'. Sampèyan toju' nga' mangkèn ngajhi, bellun lama waktunya ngajhi, toju'en malolo, lebbi otama ètèmbhâng alabât 1000 orèng matè. Bâdâ sè toman labât 1000 orèng matè saarè? Mon saarè sampèyan alabât 1000 orèng matè, mon sèttong orèng 3 kilo, 1000 orèng bârâmpa ton, yu? Lebbi otama bân nyapot 1000 orèng ghering. Bâdâ sè toman saarè nyapot 1000 orèng ghering? Sobung padâ makè kaulâ. Mon 1000 orèng ghering èsapot saarè, rèng sèttong sampèyan ngèbâ 50.000, ngabi' bârâmpa juta. Tapè sampèyan toju' enga' mangkèn, lambâ'ân Allah ka kaulâ bân sampèyan, demi kepentingan èlmo, Allah aparèng ghânjhârân lebbi otama bân abhâjâng sunnat 1000 raka'at. Puh, 1000 raka'at. Mangkana atarawè bhâi, 20 raka'at nyarè sè patas. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon solat tarawè nyarè sè santa' napa sè laon? Jujur kabbhi rèya. Coba è masjid ka'anto, kèyaè ngimami tarawè, pas ngatammaghi Qur'an, èbâca tartil, ngala' sajus, kalagguna bâdâ sa ma'mum. Ngalè kabbhi, Bu'. Palèng enten, entar dâ' emma tarawè, yu. Arowa lè ko' la ngala' masjid sè è tèmorra. Nyaman lekkas, kowa. Bâdâ ta' bâdâ? Sè kemma orèngnga. Rasulullah adhâbu, "Huduru majlisi ilmin afdalu min sholati alfi rak'atin wa iyadati alfi maridin wa huduri alfi janazatin." Hadir ka majlis ta'lim, niyat ngajhi enga' mangkèn, lebbi utama bân bhâjâng sunnat 1000 raka'at. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lebbi utama bân nyapot 1000 orèng, lebbi utama bân alabât 1000 orèng. Saè napa ta' saè? Saè orèng nyarè èlmona Ghustè. Karna mon orèng ngajhi, anèka jelas sè èbahas masalah ghânjhâ, nerrangngaghi masalah, tapè mon ètemmo orèng dengghi, ta' noro' pangajiân, yu. Dhu, dina makè ta' noro', palèng karo sè èbahas sowarghâ bi' naraka, kowa. Mèlana pangajiân abahasa pèssèna cabbhi. Abahasa règhâna ghulâ. È pangajiân masthè sè èbahas jhâlân ka sowarghâ, jhâlân ka naraka. Nèka para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhâng bâdâ orèng èajhâk pangajiân, "Ta' entar pangajiân, yu." "Dhu, dina rè lè' ko' makè ta' entar pangajiân, sè pentèng ko' ta' ngoca'è tatangghâ," kowa. Bâdâ ta' bâdâ? Jhâ' la bâdâ malolo molaè ghellâ'. Ngoca'è tatangghâ sala, ta' ngajhi sala. Sampè' bilâ kaulâ bân empèyan ngajhi? Bâtessa sampè' matè. Kèng bân na'-kana' mangkèn pas èobâ. Hadis "Utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi" pas èobâ. "Utlubil ilma minal mahdi ilal alakè." Wah. Dhing marè alakè pas ta' noro' polè. Bâdâ ta' bâdâ? Èajhâk pangajiân ta' endâ'. Arapa ma' ta' entar, Lè'? Ko' èco-kocorè, ko' cè' bi' tatangghâ. Ko' cè' dârem. Dâmma Bu' Nyai jiyâ la, wah. La sakè' atè, la ta' noro'. Ta' osa sakè' atè èkoca'èn mangkat, yu. Karna kaulâ bân sampèyan, mon pon è pangajiân sè èbahas masalah kasaèan èngghi napa èngghi? Bhidhâ bân orèng dhâng-ngèndhâng. Onèng dhâng-ngèndhâng? Onèng dhâng-ngèndhâng, Bu'? Toju' èlèncak, èebbhu' è adâ'na roma, ghi. Sè èbahas apa rowa? Biyasana èngghi napa èngghi? Kadhâng ju'-toju' tatangghâna lèbât, cè' sombongnga. Polana sè kellar mellè sepèda, aro, abâs, abâs, abâs. È adâ'na kowa ètompa'è kowa. Jhâ' sepèda èpèkol la, Bu. Abit bisa nompa' èebbel, tit. La ngoca' polè, "Cè' sombongnga, polana bâdâ engko' èebbel." Lèbât polè ta' ngebbel, èkoca'è polè. Buh, ma' cè' sombongnga satèya la ta' tè-kettè ngebbel, ta' tè-kettè nyapaè kowa. Mon ka orèng dengghi tadâ' bhendherra. Mèlana orèng ngajhi onèng, jhâ' orèng dengghi ta' kennèng ka lako, sèfat dengghi ta' kennèng ka sèfat. Karna orèng dengghi nèka ngalebbur ka amal orèng dengghi nèka sangat èlarang sareng Ghustè Kanjeng. Sèra orèng dengghi, dengghi nèka biyasana èmolaè kalabân nek-ngonek. Onèng ka nek-ngonek? Ma' ta' onèng jhâ' lakona. Nek-ngonek nèka, Bu, mon ètorot, akhèrra tombu sèfat mon pon dengghi sè dâteng, maka nèka bhâkal bâji' dâ' orèng ngalakonè kabhâghusân, bhâkal sossa mon bâdâ orèng bhunga, bhâkal bhunga mon bâdâ orèng nèka nyamana orèng sèra orèng dengghi, mon bâdâ malao' kellar mècè' tèrès, madâjâ liverra komat. Bâdâ ta' bâdâ? Madâjâ kellar mellè sepèda montor, malao' dârâ tèngghina ongghâ. Bâdâ kèya? Ka'rowa nyamana orèng mon pon sèfadhâ dengghi, makè malem ta' tèdung atahajjud, sèyang apasa, awèrèt ta' ambu, tapè kalakowanna amalla bân Allah èyallè, èpinda ka orèng sè èkadengghi. Rogi ta' rogi? Rogi ta' rogi? Mon ka orèng dengghi tadâ' bhendherra orèng, Bu. Bâdâ orèng lempo, sala ka orèng dengghi. Sapa ro ma' cè' lempon? Ma' ta' lempowa, aro dâ' karè nasè'. Aro boros padâringan rosak. Abit tatangghâna koros lèbât, sala ka orèng dengghi. Ma' cè' koros rowa. Ma' ta' koros ko' tao rahasiana arapa? Lakèna ta' tao molè, kowa. Pokok mon ka orèng dengghi adâ' bhendherra orèng. Tatangghâna ta' noro' muslimatan, èrasanè. Ma' ta' noro' muslimatan, matè moro bân yu. Dhu, mon noro' muslimatan, Lè', bungkar ghunong dâjâ, kowa. Abit kalagghun ollè hidayah, noro' muslimatan. Bâ, ngoca' polè. Ma' noro' la tatangghâna bân yu muslimatan. Can bân ta' kèra noro'. Ajiyâ, Lè', noro' bâdâ maksod, bâdâ maksod, kowa. Mon ka orèng dengghi, apa maksod congo' abâsin, abâsin? Palèng dâ' enna' kèng entar matao ghellâng jâ, kowa. Polana kellar mellè ghellâng. Sè aghellângan dâ' iyâ jhât nget-nengnget. Polana aghellângan, akalongan enga' lèpè'. Buh, adâ', èsabâ' lowarra jilbab, bâdâ ta' bâdâ? Ella tatangghâna terro, lakèna èonyer. Dhilâ lakèna èonyer, adâ', Bu. Posang. Mara, Ka', ko' mellèyaghi, Ka', tang tatangghâ maèna kalong la enga' lèpè', kowa. Abit bi' sè dengghi, sè toju' noro' pangajiân muslimat, la èrasanè, ajârèya makè ngajhi, yu, kèng entar matao ghellâng, kowa. Congo'-congo' jâ, nyaot sèttongnga, "Dhu, makè aghellângan jiyâ nyaotangnga, Lè'." Sèttongnga nyaot polè, "Mon engko' tao-tao ajiyâ bânnè emmas, bânnè emmas," kowa. Sè è adâ' dhâddhi kèyaè bu-dhâbu, kèyaè maca Fatihah, sè è budi tatangghâna èpamarè. Bâdâ ta' bâdâ? Orèng sè nga' jârèya, yu, èlebbur amal kabhâghusânna. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-ghillu wal hasadu ya'kulanil hasanat kama ta'kulun narul hatab." Nek-ngonek bân dengghi ngalebbur ka amal kabhâghusân padâ bân apoy sè ngakan ka kaju kerrèng. Na'udzubil. Na'udzubil. Allahumma sholli ala Muhammad. Pabhâjheng pangajiân, Bu, ghi. Ma'lè salamet è dhunnya sampè' mon terro sampèyan pottrana can ghellâ' andi' èlmo sè manfaat barokah, orèng seppo kodhu andel sareng ghuru. Karna orèng seppo nèka, Bu, ghi, sampèyan kaum ibu adalah madrasah ibtidaiyah bagi pottra-pottrana sampèyan. Sampèyan adalah guru pertama bagi putra-putri sampèyan. Guru kedua adalah lingkungan. Guru ketiga adalah ustad dan ustadzah, kiai bân kiai. Napa maksod dân kaulâ? Seketat apapun kiai è ka'dinto è madrasah, ngajhârin pottrana sampèyan, èajhârin asolat tepat waktu, èajhârin berpakaian nutup aurat, itu didengar oleh pottrana sampèyan, tapè dâpa' ka compo', rèng seppo ta' mendukung, bapa' ibu'en ta' asolat, ana' èajhârin nutup aurat, dâpa' compo' embu'en asalebbâr pendek, ana'na nèro napa ta' nèro? Nèro napa ta' nèro? Karena yang dilihat tidak sesuai dengan apa yang didengar. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ana' èajhâri è pesantren asolat tepat waktu, dâpa' compo' bapa' ibu kodhu menjadi contoh asolat tepat. Mangkèn kaulâ tanya'a, empèyan mon solat dhuhur kol 2 napa kol 12? Bu, sè po'-compo', bapa'-bapa', mon solat dhuhur kol 2 napa kol 12? Kol 2, can. Mon solat asar kol 3 napa kol 5? Santrè kol 3, embu'en kol 5. Bâdâ ta' bâdâ? Terutama bu-ibu, kadhâng-kadhâng laguna matotok. Ta' bhâjâng, yu, ghi' matotok, ka. Apa polè teppa'na dhâddhi ghedhung è tatangghâ, èngghi napa èngghi? Kadhâng mon kalakowanna ta' marè ghi' èpatotok, adzan dhuhur, masjid manggil empèyan, "Hayya 'alas shalah." Ta' bhâjâng, yu, dinah lè' ghi' ro adzan. Kol 2, ta' bhâjâng, yu, dhu, kadhung ngadhuni jhâjhân, yâ, Lè', kadhung budhâk kabbhi. Kol 3, asar la, yu, tadâ' dhuhur, dinah lè' dhâggi' ghântèna Allah, tao jhâ' ko' rèpot, è, kowa. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Yâ la padâ malolo molaè ghellâ'. Mara tobat, moga-moga barokah pangajiân. Amin. Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Ghellâ' ampon èterrangngaghi sareng Kèyaè Badrus Shodiq, mon terro ollè amal sè saè, amal ètarèma, kodhu didhâsari kalabân, mon tadâ' èlmona ètola' sareng Ghustè Allah. Ètola' sareng Allah. Mèlana è syairan, è Ta'limul Muta'allim pon èterrangngaghi, Bu. Èsindhir kaulâ bân empèyan mon budhu. Kaulâ bân empèyan mon budhu èkoca' ta' saè. Ampon èsebbhut, ampon èterrangngaghi. Mon parasaan, torè pas ngajhi. Pacakang nyarè èlmona. Al-jahiluna fa mauta qabla mautihimu, wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Dhinèng bânnya'-bânnya'an rèng budhu, odi' padâna matè, bi' malaèkat èkoca'è mayyit ajhâlân. Orèng alèm makè sèdhâ padâna odi', sè sèdhâ la ratosan taon, asmana sampè' samangkèn èsebbhut, èngghi napa èngghi? Kè Hasyim Asy'ari sèdhâ la abit, sampè' mangkèn èsebbhut, Fatihah ka bârâ' ka tèmor èbhâkta, karna alèm onèng èlmona Allah. Mon orèng budhu ghi' ta' matè, tadâ' sè mojhi, dhing pon matè, tadâ' sè ngènga'è. Mèlana kaulâ bân sampèyan torè jangan bosan-bosan mencari ilmunya Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, asolat napa ta' asolat? Ghenna' lèma bâkto napa bhunten? Bâdâ di antara panjhennengngan sè hadir, solatta ghenna' lèma bâkto, kèng ghi' atokaran bi' tatangghâ. Bâdâ ta' bâdâ? Solatta ghenna' lèma bâkto, binè bângal ka lakèna. Bâdâ napa bâdâ? Solatta ghenna' lèma bâkto, lakè ghendhâk ka binèna. Solatta ghenna' lèma bâkto, ana' bângal ka rèng seppona. Solat ghenna' lèma bâkto, sè soghi tapè bâdâ napa bânnya'? Sè kemma'an orèngnga. Solat ghenna' lèma bâkto, tapè ghi' sokeran. Bâdâ? Bâdâ sè sokeran? Ènca'na ghellâ', terro ta' terro maso' sowarghâ. Rasulullah adhâbu, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orang yang memutuskan tali persaudaraan. Dhâddhi orèng jhâ' soker. Mon terro maso' pon, empèyan ètanyaè asolat, asolat. Tapè ma' ghi' cerrè', asolat ma' ghi' atokaran, asolat ghi' bângal ka lakèna, asolat bângal ka rèng seppona, asolat ghi' sokeran bi' tatangghâ. Padahal Allah adhâbu, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat dapat mencegah perbuatan keji bân kamongkarotan. Orèng mayang mon la asolat, ma' ghi' ngalakonè mongkarot. Napa dhâbuna Allah sala? Bânnè. Karna bânnya' rèng asolat, tapè ta' melaksanakan solat sè sampor. Bânnya' asolat lèsan ngoca' tanang agerra', tapè atèna ngalèng. Dâremma asolat terro khusyu'a, kodhu enga' jhâ' abâ' bhâkal, mon pon enga' ka matè, tentunya sibuk mencari bekal untuk kehidupan samarèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng sè ta' asolat, asolat, Bu, ghi? Asolat paghenna' lèma, mon asolat sampèyan èsartaè aberjamaah. Cinta ta' cinta sadhâjâ ka Ghustè Allah? Cinta ta' cinta ka Rasulullah? Cinta ta' cinta ka sowarghâ? Mon cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, kerjakan semua perintahnya, jauhin semua larangannya. Amin, Allahumma. Pas mangkèn kadhi ponapa solusinya? Ètanyaè bângal ka rèng seppo, bângal. Yuk, tobhât. Atobhât. Solusinya atobhât. Dâremma carana? Molaè pangajiyân, mon ghi' odi' rèng seppona, empèyan acabis nyo'on sapo. Kecup keningnya. Mè' bâdâ sè bângal ka lakèna, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Bânnya' kèya, ghâmpang, molaè pangajiyân, mènta sapora, Bu, ghi. Langsung siyom tanangnga sè lakè', rèng binè', Bu, ghâmpang maso' sowarghâ, tapè ghâmpang maso'. Terro ta' terro ghâmpang maso' sowarghâ? Ghâmpang mon rèng binè'. Mon ghi' andi' eppa'na kacong, nyaman. Dâremma, molaè pangajiyân marèna, langsung dâpa' compo', "Assalamualaikum." Èjâwâb, "Waalaikumsalam." Pas semmèsem belebbes è adâ'na sè lakè'. Dengan senyum yang menantang. Huh, 20 ghânjhârân la, Bu. Ghâmpang ta' ghâmpang? Marè mèsem pas èangka' tanangnga sè lakè', èkeccup, èsiyom bi' empèyan. Wo, 40 la. Diremmas-remmas penuh kemesraan. Naè' la. Marè sanèka èkeccup bi' empèyan. Wo, 60 la, Bu. Apa polè tepanteng tegghâl, teppa' jârèya. Ghâmpang. Iyâ, tapè jhâ' mèsem malolo, yu. Tèngghi pas molaè pangajiyân, "Lè', ko' ghi' akibidhâng." Hihihi, pas èkowa. "Lè', ko' lapar." Hihihi, ko'. Can sè lakè' nèng-kennèng dimma jârèya. Tapè mon empèyan marèn molaè pangajiyân, lakèna aghutè'-ngètè', "Lè', ghi' akibidhâng, pendhet-pendhet, engko' alèrpek. Tè nyèwannaghi korsè bi' panitia." Lakèna ngoca', "Mendhâ ya ambu, jhâ' ngajhi polè ambu. Ambu malekko' bi' roma." Tapè mon sampèyan marèn molaè pangajiyân, langsung mènta sapora ka sè lakè', "Saporana ko' yâ, Ka', dâri awal sampè' akhèr." Pas ngoca' sè lakè', "Mendhâ iyâ, Lè', ngajhi polè taon dâteng, Lè', ngajhi polè." Saè napa ta' saè? Para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, pessen dân kaulâ, terutama dâ' kaum ibu. Kaum ibu nèka, yu, è dhunnya kerjanya ampon borongan. Èngghi napa èngghi? Mèlana ibu muslimat, torè pacakang ibadah ka Allah, pabânnya' nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona rèng seppo, nyarè ridhona sè lakè', malè salamet è dhunnya sampè' Kènè rèng binè' è dhunnya ampon borongan, tapè jangan kuatir, orèng binè' juga andi' titel yang sangat istimewa. Sèrè ghânèka? Mar'atus sholihah. Terro ta' terro? Bu, terro ta' terro? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-mar'atus sholihah khairun min alfi rajulin ghairi sholihin." Orèng binè' solehah sèttong lebbi bhâghus bân 1000 orèng lakè' sè ta' soleh. Saè napa ta' saè? Saè. Torè kaulâ bân sampèyan berusaha menjadi mar'atus sholihah, asolat tepat, jadilah anak yang berbakti dâ' orèng, ta' ollè nyakè'èn orèng, orèng nyakè'èn rèng seppo, jangankan maso' sowarghâ, bâuna ta' èpangèdhing sareng Ghustè. "Man aqqa walidaihi lam yari raihatal jannah." Sapa-sapa sè nyakè'èn rèng seppo duwâ', ta' bhâkal ngèdhing bâuna. "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Anyembhâ bân kabbhi dâ' Ghustè Allah. Jangan sekali-kali menyekutukan Allah, dan kepada kedua orang tua berbuatlah baik. Jhâ' nyakè'èn rèng seppo. Kemudian dâ' remma mar'atus sholihah, jhâ' sampè' nyakè'èn lakè. Pabânnya' mènta sapora dan selalu minta ridho kepada suami. Kemudian, pabânnya' adu'a, pabânnya' jâgâ malem, asolat terro ta' terro pangkat sè tèngghi, Bu? Bu, empèyan sadhâjâ terro ta' terro pangkat sè tèngghi? Mon terro pangkat sè tèngghi, tengnga malem jâgâ solat malè dâpa' ka maqomam mahmuda, pangkat sè èpojhi sareng Allah, saè è dhunnya, saè neng-enneng. Cinta ta' cinta ka Kanjeng Nabi? Mon cinta ka Kanjeng Nabi, lakonè parèntana Kanjeng Nabi. Napa sè èpessen Kanjeng Nabi? Salaèn parkara wajib, Rasulullah berpesan kepada kaulâ bân sampèyan, "Alaikum bi qiyamil lail, fa innahu da'bus shalihina qablikum minal anbiya wal auliya." Alaikum, anettepna bân kabbhi, kènga'è orèng, napa nèka, kalayu. Bi qiyamil lail, kalabân ajhumennengngè malem, jâgâ malem, solat tahajjud. Anapa polana? "Fa innahu da'bus shalihina qablikum minal anbiya wal auliya." Karena bangun tengah malam, asolat tahajjud, qiyamul lail, kebiasaan para nabi bân para wali. Mon cinta ka Rasulullah, torè lakonè parènta sè èparènta sareng Ghustè Kanjeng. Mon Kanjeng Nabi sangat mencintai kaulâ bân sampèyan, bahkan rela dâina èantemmè bâto, rela keningnya berdarah, rela Rasulullah ghighina pernah sampè' ngantol, èantemmè orèng kafir. Sahabat mator, "Ya Rasul, ajunan kan ngaghungè du'a sè ampuh, mata adu'a ka Allah agar orang kafir diratakan dengan tanah." Apa jawab Rasulullah? "Saya tahu itu sahabatku, tapi doaku saya simpan kaangghuy tang ommat neng ardul mahsyar, kaangghuy mènta syafaat dâ' ka Ghustè Allah. Syafaat jârèya kaangghuy tang ommat neng ardul mahsyar." Dâri tako'en Rasulullah, kaulâ bân sampèyan maso'. Rasulullah bahkan para rabu di akhir hayatnya, ketika sakaratul maut pon menghampirinya, malaikat maut mulai nyabut errohna. Rasulullah mulai merenges kesakitan. Malaikat maut mator, "Ya Rasulullah, anyo'on sapora abdhina, sadhâjâ ommatta ajunan akan merasakan sakitnya sakaratul maut." Apa jawab Rasulullah? "Ya malaikatal maut, wahai malaikat maut, limpahkan semua sakitnya sakaratul maut, kabbhiyaghi ka sèngko' malaikat maut, asalkan tang ommat jangan sampai merasakan sakitnya sakaratul maut." Subhanallah. Rasulullah 14 abad yang lalu lebih ampon mèkkèr kaulâ bân sampèyan. Tako' sakè' nalèka erroh ècabut, tako' panas neng ardul mahsyar, tako' kaulâ bân sampèyan maso' naraka. Tapè mangkèn, kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan sebagai tanda syukur dâ' ka Allah, tanda syukur dâ' Rasulullah? Tadâ' laèn kecuali kaulâ bân sampèyan melaksanakan perintahnya, menjauhi larangannya, dan memperbanyak membaca, pabânnya' yu maca sholawat ghi, ma'lè ollè syafaat dâri Nabi Muhammad. Ngèrèng kaulâ bân sampèyan bânnya' adu'a ka Allah. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah umat Muhammad yang tidak mengecewakan Nabi Muhammad. Tolè kaulâ bân sampèyan berusaha mengerjakan semua perintahnya, menjauhi larangannya, jhâ' sampè' menjadi umat sè makecewa dâ' Rasulullah. Moga-moga kaulâ bân sampèyan menjadi umat yang membanggakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng mayang bânnya' sè cerrè' napa lambâ'? Empèyan lambâ' napa cerrè'? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-bakhilul kamil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Cerrè' kellas kakap alias medhit tor briket, onèng ka rèng cerrè'? Bu, onèng ka cerrè'? Ma' ta' onèng jhâ' lakona. Cerrè' kellas kakap, mon bâdâ rèng nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, ta' maca. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, mon terro èlmona sampèyan bi' kaulâ sadhâjâ sareng pottrana sampèyan manfaat barokah, can ghellâ', pabânnya' du'a ka Allah, jhâ' nyangkolangè ka ghuru. Ghellâ' pon èsebbhut sareng Kèyaè Badrus Shodiq. Polana mon orèng compo' yu biyasana. Mon para' imtihan, mon para' imtihan ngallè. Arapa ma' ngallè? Kodhu tanya'aghi bi' bu nyaèna sè anyar. Punyè para' imtihan oronan 50 èbu kowa. Tapè rèng Bangsal, mon rèng Kalayu sobung ta' ghi, Bu? Sobung bidhâna. Dhâggi' para' imtihan è sèttongnga ngallè polè. Tako' ètarè' oronan. Padahal èlmo kodhu seimbang can ghellâ' antara aghâma bân umum. Tapè mon orèng mangkèn, ana'na mator, "Pa', apa, Na'?" "Nyo'on obâng kursus bhâsa Inggris 2 juta." Kowang mokka', majâr ta' majâr? Majâr ta' majâr? Kèyaè kanto sakola'an diniyah pas oronna 2 juta bâdâ sasakola. 1 juta. 100 èbu. Majâr 100 èbu sabulân. Sabulân 100 èbu. Enjâ', can. Ta' majâr, Bu. Ta' majâr. Padahal empèyan mon odi' è terminal, akemmè sakalèyan bârâmpa? 2 èbu. Mon akemmè du kalè? Mon angèngè', 3 èbu. Pottrana empèyan sabulân akemmè bârâmpa kalè è madrasah kanto? Bârâmpa kalè? Ta' temmo kalèna. Bellun kaporra, bellun lèsanna kèyaèna sè abu-dhâbu, bellun du'ana kèyaèna. Mon ta' pènterra nyarè barokah, makè pènter, makè ollè èlmo, ta' kèra manfaat è dhunnya sampè' akhèrat. Dhâddhi jhâ' man-èman abhândhâi pottra nyarè èlmo, mon èlmo umum ta' osa èbâlâi, makè ajuta'an bânnya' orèng majâr, èngghi napa èngghi? Tapè ghâbây kapentingan ngajhi, kadhâng-kadhâng Qur'anna kèyaèna ghi' nyarè gratisan. Kadhâng bânnya' madrasah-madrasah, mosolla-mosolla mènta Qur'an gratisan. Ghâbây sèra? Èghâbây ana' didi'en lè ta' nambu mellè. Polana mon Qur'an èsoro mellè, kadhâng ta' endâ' ngampong andi'in kancana sè ambu. Èpaghântèng, ghi napa ènggi? Tapè mon buku umum ta' osa èsoro, pagghun mellè. Napa inti dhâri kaulâ sè mator? Yo' harus ada keseimbangan antara ilmu dunia dan ilmu akhir. Ma'lè padâ salamet, ontong è dhunnya, ontong akhir. Ilmu tujuan utama adalah ilmu agama, ilmu diniyah. Patènggi'i titella pottrana sampèyan, ta' tao duwâna wudhu, ta' tao rukuna solat, sampèyan selaku orang tua, dusa napa ta' dusa? Dusa. Mèla dhâri ka'dinto ngèrèng pesan sekali lagi, pabhâktè ka ghuruna. Selain abhâktè, Bu, adu'a ka Allah, sampèyan jhâ' man-èman ngatorè Fatihah dâ' ka ghuruna sampèyan, ghuruna pottrana sampèyan, tor untuk kemajuan lembaga di mana panjhennengngan belajar bân pottrana sampèyan belajar. Nèka carana mon terro ollè ilmu sè manfaat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, ka'dinto sè dapat kaulâ matorraghi, moghâ-moghâ menjadi ilmu yang manfaat barokah. Manabi lerres kèng hidayah dhâri Allah, manabi bâdâ salana kèng rajâ dhusa kaulâ ka Allah bân para ajunan sadhâjâ. Jhughân nyo'on sapora ka'dinto, lakar sowara teppa'na ta' patè kowat, maklum sèyang malem. Sèyang malem para rabu, mangkèn teppa'na bulânna ghi' maso' bulân Rabiul Awal, makè la dâpa' bulân Rasol. Ghi' bânnya' orèng memperingati Maulid Nabi. Sèyang malem teppa'na èkalowarraghi. Nèka bâk ra'-serra' bhâsa sè moberrâ'. Sè èpakalowara para' ta' mettowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.